nkhani yokhuza ma activist pamene akhala ali kalikiliki kudandaula kuti boma la DPP lawataya pena paliponse yavuta kwambiri ndipo okhaokha ayamba kuzuzulana. Takhalani omwepo pamene tifuna tikupasireni zimene Bakili Muluzi TV waziona ndipo wang'alutidwa kwambiri chifukwa iyeyo ndi amene akulimbikira kwambiri kunena kuti DPP yangomutaya pena paliponse. Ukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. Presidenti wantu wosauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimayinyadira ntchito yanga yotumikira Amalawi wosauka amene amakhala ndi mawu koma amalephera kuwalankhula chifukwa mwina sanga kafike kumeneko ntchito imene ili ngati ubusa, ndipo ndimanyadira kwambiri. Ine ndili ngati otumidwayo, ndili ngati mneneriyo, ndipo ntchito iyi ili ngati ndithu kutumidwa ndi Mulungu kuti pita kumeneko ukalalike kwa amene anawuyamba ubusa ndi cholinga kuti alemere, anawuyamba ubusa kuti akatolemo amene wambiriwo anagwa. Chimozimozinso activism iyi ndi ntchito yotumikira Amalawi. Kwa iwe nzanga amene unalowa activism ncholinga kuti ukalemeremo, chonde ndi kuti unasanga ntchito yolakwika. Uzingokhalira miseche, uzingokhalira kuada anzako, uzingokhalira kutukwana. Usamuone munthu atagula bread yache ndiye basitu ameneyo ndiye kuti wapasidwa ndalama kuboma kapena wapasidwa ndalama ni mabungwe. Ayi, kachiteni register bungwe lanulo muzilandira magranti monga amene amapangira magulu ena. Sibwino kumalowa ntchito imene osakuiziwa zosatira zache. Uzingokhalira kunyoza anzako, uzingokhalira miseche, uzingokhalira ufiti, uzingokhalira kutukwana chifukwa ndi kuti walowa ntchito yolakwika. Choncho kwa iwe amene unayamba activism koma usakuziwa kuti kodi kumenyera ufulu ndi chani, kumenyera ufulu zili ngati ubusa. Utumiki umatumidwa ne Mulungu kuchokera pasi pako pa mtima, umamva kukoma. Ntchito yomayigwira uli ndi cholinga achimwene sumachita achieve china chilichonse, koma ukamayigwira kuchokera pasi pako pa mtima ndi kuti umamva kukoma kwambiri. Ine nimamva kukoma, ndipo wina wache atapanga miseche yotani, ataononga zina langa motani, ena onso ndi akapuchepuche okuti sangalankhule za ine, sinipo pa ineso sangafike. Ine nimapanga zanga. Olomu afuse mazibusa amene ali olemera kwambiri sadalira ubusa atu, amapanga mabizinesi. Iweyo ngati uli wanzeru omenyera ufulu wanzeru, uzipanga ka business kako, uzilima. Ena muwasamangu waona chonje amakhala ali busy m'maminda mwawo, ali busy m'maoffice mwawo kumapanga ma business tina ndi tina. Activism ikuyenda sombali inayi. Koma ukadalira activism kumanena kuti aye ndifuna ndizilankhula zokondera boma ndi cholinga kuti siku linache ndizapasidwe kanga chepe, achimwene asisi mwayamba ntchito yachabe kuli muno mungobwerera kumuzi chifukwa ndiye kuti town ikuvutani kwambiri. Mukhalira yomweyo yokuti kunja kukacha muzitukwana anzanu, muzinyoza anzanu, ndiye kuti ufiti mulo watu. Koma activism muitenge ngati ubusa, ulaliki, kutumikira, kuwaona mavuto amene akukumana ndi Amalawi kuchokera kumsanje mpaka na kuchitipa ndi kuwalankhulira. Lero ndiyamba kuyamikira boma makamaka ku local government amene atulusa statement yowauza ma DC wonse kunena kuti aliyense ogwira ntchito za boma komano alinawo pandandanda olandira fetereza osika ntengo pakanaso chimanga ichi chikugawidwa chi ameneyo ngati walandira abweze. This is very, very nice. I want to thank you, Minister of Local Government, for thinking over outside the box. Chifukwa nkhani imene iyi ya fetereza ndiye fetereza tunde akubedwa ndi anthu ogwira ntchito aboma, kwa agriculture nkati, kwa DC koko nkati. Anthu alibe chisoni, ndipo extension imene ipite pakana kwa mafumu ena akumauza anthu aja kunena kuti kwa amene akufunanso kuti agule fetereza muzindipasa ndalama.
ena akumachita kumagawana nawo matumba. Ndikuti tusizili bwinotu uthenga umene uwa boma mukupereka onera kuti aliyense amene watenga nawo fetereza apeda akabweze, komanso amene ali pa listi sanalandire amene maina amene wachokepo. Imene ni nkhani yabwino chifukwa ku Malawi kuno ndaona kuti kuli fiti sopano anthu sitimamverana chisoni. Fetereza amene ndi anthu osauka, anthu amene sangakwanise kugula koma lero akuchita benefit ni ndani? Anthu olemera amene akuchita benefit ni mavenda. Tapita ni inu kumsanje, tapita ni kumachinga, tapita ni kuphalombe, tapita ni kumulanje, tapita ni kuzomba. Kumva chisoni. Tapita ni kubalaka. Fetereza amene anayenera kuwagula aja sakugula. Maina kutuluka amuzi ochuluka koma siku lokuti fetereza wabwerayo upeza kuti maina kumene koko atuluka undu ochepa. Andi kuli madera ena so fetereza sanafikeko ngati ku Machinga East kwa Esther Jorobala. Pangani Machawi ndi Tino aboma. Ma centers ena kumene koko fetereza sanafikeko. Koma ini nkhani yabwino kwambiri. Andi pakuyenera kuti inu aboma musangoyang'ana nkhani yomwe ya fetereza yokhaiya ngakhale so uja wa Mega Farm uja anapangidwa nthawi ya MCP uja anthu ena amatenga matumba 2000 munthu mmozi, 1500 munthu mmozi, 500 bags munthu mmozi. Tikunena pana anthu amene ajawo fetereza uja anapita naye yensen ndipo sanapereke olondalama olo china chilichonse sikinapite kuboma. Imene iso ndiyofunika muifufuze inu aku local government, aku Minister of Agriculture. Mufufuze ku Malawi kuno kuli katangale kopsha. Anthu ena analandira za Mega Farm zija ndikuanga kugulisa fetereza eseuja ndikumakagula matraki, kumamangira nyumba zawo, kumagula ma minibus, kumagula malole ndi ndalama za boma. Kodi tumboma mutu mwaphweka tu kwambiri. Andi ndikupempheni bwana amene muli kuntunda ako makamaka ino a president mupereke so chigamulo kunena kuti muyambe kufufuza so head counting ya anthu ili yapo, komanso muyambe kufufuza chuma cha boma, zinthu za boma ngakhale ulo magali moto. Anthu abaiba magali moto asintha manamba puleti akuyendera magali moto aboma. Ena asintha nyumba za boma, ena abaiba maofesi mu ngakhale ulo ni maforo kwa amene ma state house mu mafriji machani makompyuta anthu nditu kumaba maskirini. Izizi munayeneranso muzifufuze bunobuno chifukwa katangale wakwera kwambiri. Katangale wali pali pose. Katangale ndi masukulu momwe ma primary mu maziphunzisi atengerapo mpata, mahedi atengerapo mpata za sukulu za ulelezi yangu kuwabera makolo, kuwabera ana. So ine ngati president wa anthu osauka amene nimamva chisoni kumuona gogo amene ali ndi ijeni yaje kuti akalandire akagulire ujeni fetereza osakagula chifukwa cha anthu achinyengo, anthu oyipa kwambiri, anthu osamvera chisoni, anthu olemera kumangolemerabe. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. So ndikuthokozeni kwambiri inu Minister of Local Government popanga issue statement imene directive kunena kuti anthu onse amene ali aboma alandira nawo fetereza akabweze, komanso amene ali pa listi yokuti afuna alandire amene wasalandire. Izi zimupanga muichira install discipline chifukwa ndiye kuli kupasana kufika pamene pa office paja pa DC paja aliyense matumba 50 kena kati choncho ndiye aitane mavenda. Kodi chimene chikuchitika tumizi mwantu akumapita kumakagula kumakapeza ujeni cha ujeni chovotera cha nzika chija kugula zimene zija ndikumakagulira ndikumakachita redeem mujeni fetereza ujayo. So mabwana tikuthokozeni kwambiri kuuliza chinyengo zambiri zimene zikuchitika. Nkhani ina imene tikufuna kunena pano ndi ya head counting. Head counting mabwana musaitengere mophweka kuliza chinyengo. Anthu ambiri akulandira ndalama za boma koma sali pa ntchito. Aku HR, ku finance, administration akumakumana maofesi mu ma department mu ndikuyika maina okuti anthu osakugwira ntchito pamalopo.
ndalama zikabwera malinga ndi system iyi ya ku banki iyi anthu akumagawana ndalama zija ndikumalemera ndikumagula maloji yawo. So ya head counting iyi bwana muiyang'anisise kwambiri, ndipo ukukuku ku office ya vice president muloweko kwambiri kuchokera nthawi ya kalekale kumene kukuchitika za chinyengo kwambiri. Head counting ilowe kumeneko akufuna apusise aje na vice president Jane Ansa ngati kuti ali ndi anthu ambiri pomwe anthu ndi ochepa, anthu osamabwerako ku office iko. Even also ku vice nkhani ya office ya vice president taiyang'aneni so kumeneko kuti mufunse kuti kodi anthu amene wakapita kuti akagule mafuta ma filling station akumalola ngongole olo mahotelo akuwalola kuti azigona mwa ngongole. Muli ngongole zoopsa ma filling station, kuli ngongole zoopsa mahotelo zimene aku finance alephera kupereka kwa enyaga kuma filling station komanso mahotelo. Motero kuti kuli za chinyengo kwambiri ku finance ku office ya vice president. Ndiye kumafunsa kuti ngati akupanga zimene zizi kumapangira mwano kumapangira za chinyengo anthu aku vice president nanga second vice president mu office mwachi muli kanthu. Muona kuti ndalama zonse zimene budget yonse anayikita allocate kumene koko ndalama zonse zinatapo akufika anthu amene wawa maofesi mu kupita ndithu kukatenga ucheni ijayo madollars ku reserve bank madola ndikupita nawo pa black market ndikukasintha ndalama zakuti apase anthu aendere maulendo. Mpeza kuti anthu ndalama zo anatenga za madollars ku reserve bank kuti apase anthu akaendere maulendo ndikukazisintha ndalama za pa black market komanso anthu ajaosa apasa kulitu nyasi kuli nyasi kuli maina kwa vice president amene anali mbuyomu kuti aende maulendo ndalamazo anaendera zawo ndalamazo sana apase. Even location imene anthu amene achoka ku state house ku office ya president komanso ku vice president anthu amene wawa ndalama zawo sizimapita ku Old Mutual palibe kulibeko anthu a pension to amene akuvutika kopsa. Even unokuti alandire graduate yawo ikukanika chifukwa chani kunali kuliza chinyengo zambiri zimene zimachitika mbuyomo. So iyi nkhani ya head counting isangotera pa head counting ndofunikanso mufufuze maofisi mukodi kuchitika ndi chani maka office ya vice president kuliza chinyengo kuopsha akumutenga nzimayi uja kufasa ndikumapanga mafilimu wawo maka anthu aku HR kwa vice president finance komanso administration kuliza chinyengo. And it's not only to office ya vice president, even in my ministry osiyana muli ma ghost workers ochuluka koopsha ndalama za boma zikupita. Even olo ku parliament kujako kumachitika zinthu za chinyengo koopsa ku parliament kumapezeka ma payment enacho kuti sana yenene kuti parliament izilipira zimene zozo kumakhala za chinyengo. Muli anthu amene analimo kale mu system mo anazolowera amaba even kumabera aphungu a nyumba ya malamulo chifukwa tu ena angasiya aphungu a nyumba ya malamulo kasaka ziwa bwinobwino kuti aime mu parliament muja kuti azingo anene chizungu amakuti magi mavivi amalepera anthu ngati amene anyina amene amaberedwa koopsa. So pakufunikira boma mpakhale discipline, fiscal discipline. Anthu asamangoba ndalama za boma, anthu asamangopanga zinthu zachisawawa. Ndikuthokozeni kwambiri lero inangofuna kuti ndilowe mbomamu ndikuuzeni zimene zikuchitika komanso finally aboma inu talowani kumakoti mulowe kumakoti. Munthu sumasewera tumanena kuti ndi timu yanga koma muli adani kumakoti kumukapusa kumakoti milandu yose muzingoluza chifukwa system imene ili kumeneko ndija ya MCP ija azingochita na reward okha zosatira zake boma lizaluza milandu lizaluza ndalama zoopsya zimene zakanike kutani kuza kuti tizazipeze ngati ziko chifukwa muno muziko muli mavuto misongo isamangokwera
ena ndi awo ati akufuna ati kukweza tologeti koma misewu yathu mukayiyang'ana ikungopha anthu deire misewu ikungopha anthu deire andi ndikudabwa kuti why have you decided kuti mukakweze tologeti tikuyiganizira kuti tikhoza kupanga mademo chifukwa sizoona kukweza ndi 200% yeti misewu simakonzedwa a roads fund mukumanama kuti aye takonza taphamika misewu takonza mapotholes taononga mabilions mwakuti anthu okuba inu kwambiri inu ni makape kwambiri mufuna muzimu namiza mutalika kuti mukukonza misewu mapotholes okhaokha ubwino wake a president wakumathaso kumayenda kuchokera ku Blantyre lilongwe mangochi misewu si bwino ainu ndiye muzikakweza matologeti ndinu makape kwambiri Bon Kalindo Pedisi mwana woupsa kwambiri the most deadly and dangerous child from the village T.A. Mamuka Box 76 Mulanje Malawi Southern Africa kodi kanjinga kanga kalipo inelu ndukudwala kawiru cheya kanga kalipo andali ni amafilimu kwambiri kampeni yose ija kampeni kutamanga kwenda wapasi kuchokera ku area 18 kukafika ku Bingu Stadium osadwala sana koma kungomangidwa nayo dwala Ajuwene awene wano awene nikaduna awene nayo awene wawiruche